Kopivosian do tadau kaapat, kotohungou po do vuhan do kaapat nogi diti, April bo iti diti. Om suab om vuhan kavagu nodi, vuhan kohimo. Om au songkuo tadau di minsosodop tadau di baino tu tumimpuun dati do momois bo tobpinai ku ngaavi nga doiti zou datadan toi ko dovi do bisop iti. Om iti ano pokongsikan o ginavo ku do toun iti nga kumoinsan nogi minomiuva ngaavi iti tanom-tanom ku bo. Tu dasom zou do tohu toun toi ko sumuang do apat toun zou nodi do minananom do tuva. Iti miaga do diha nga tuva do mangga, tuva do avocado. Iti nopo nga ondos ku om puhutan kadi o cempedak kadi pinapadagang do bibit. Nga kouva nopo vagu iti om okon i ko cempedak. Okon ko puhutan nga nangko i vagu maso iti. Nah, intai pogi. Aga-aga zou no diti hinopot ku nangko diti. Iva do pio no di vuhan iho. Nah, nangko bo tobpinai ku ngaavi. Iti au gi tagal zou diti nangko ku tagal zou nga. Novudutan, okon ko novudutan nga au nogi dati zati nokoiho diti. Tu onini pahai mipiagai gia do puhutan. Nangko i vagu. Puhutan momogium zou dati nga kuozon podi. Om nokopomiuva nogi ti mangga toun ku di baino, osibo ingkakan iti. Ti punganan do mangga do bibit kamai di nga ogumu no tuva diti om tumimpuun nodi do umansak na kivaa do pipio tuva di tuva do mangga diti. Iti no tuva koiso do toun iti tu ahaid zou no do mindad diti om nokopomiuva do toun di baino. Iti no i kounsikaan do ginavo ku, kaakan no dia do tuva do mangga. Om kivaa no do sumuang do songkuo gia tohu vuhan no titi di. Om nohopot i hinopot ku ngaavi om tumimpuun nodi do mansak iti. Otuo nodi. Iho nodi mogium zou di nansak tu kivaa hai di nansak nga kivaa nokito ku do na kivaa vagu do tuva do nansak bo do iti diti. Lagi tokou iumai hia, hia du hia hia na. Tobpinai ku ngaavi. Nah. Intai pogi. Nokohisou nodi, nansak nodi. Kaakan nodi tuva kumoiso na. Nansak nodi siha. Okey. Nah. Isai nopo i apagat do mananom. Kani hinopot ku ngaavi bo iti nga iziau no i kaakan do tuva dau. Nah. Iya nopo duhia iho nga punti ngaavi diho nga sasau zou nodi do kaakan do tuva punti. Nah, omis. Oku nong koomis tu di songkoniab kivaa do duvo tuva diti no do nansak o nokinaman ku no noikot i nomis. Om osibo mati tio kivaa no do tu 50 sentimeter kangku dah, hobi kuang do 5 kaki. Osibo iti tu nokobibit ku na. Kah, noikot no giningo dia. Aiso do wangon. Osikou tomod do ginavo do bisop di baino tu insan do nogi do komozon do toun diti no do nokopomiuva iti om ouvai no dati diho, oluai no dati om ansak no pagu iti nangko diti. Puhutan-puhutan kangku nga kagazo po dia kokito kono po ditu bang. Okon i ko bagu nangko. Nah, iti no ta kounsikaan do ginavo ku. Omis iti tobpinai ku ngaavi. Ikot i nomis o mangga diti. Au zou di kotutun tu. Au zou di kotutun onungan o mangga diti. Okon ko uani, okon ko mangga do Filipin kamai di. Nga omis mati, omis, omis. Tino, nah. Kakana, kio, kamai ko ngavi.